John 6, verse 46. Yesu chingwa cheupe. Amen. Pataungalia chingwa cheupe. Wakoleita mfunzo. Asitapindwa kakwana. Pachecha bangwanani. Na chame wake Afrika na apostoli kichechi bishop Bitafa. Wawaiti kumsangana ndomoida wasikutipinde msanjwai. Ndiye na Yesu Yesu lekumarokare. Kuchero chetu chinogoba papanani. Tapindu wapama kwa kakwana. Atufana Filipe Bethsaida. Kutarapita na Andrew. Na leo Filipe akina kumana tena wakati huya. Tamuona wakati wa hake. Yesu wa Nazareta. Kaza chere chipita kana katika kwa Nazareta. Shikana na ishoso. Tamuona wakati wa hake kama na kwa profita. Yesu wa Nazareta ndio kwa mali. Akatimisi yote kwa darasa kwenye baba. Amen. Sasa wasema mfunzo. Kujitwenda ya njimo tatikwenda kukumana tizoke. Kwa tete ya wajitama wakudei na kunamari. Chana kukia nasi kutiuponiswe. Mwenye Ndimi chingwa cheupenyu. Mazibaba enyu akatamana mwenje akafa. Iki ndicho chingwa chinoguluka kudenga. Kuti munhu atije arege kufa. Amen. Chingwa chichakaburuka kudenga. Kutali kupira msamisho wa mumangwana. Kana aja chingwa ichi. Abati sina rufu arege kufa. Amen. Murazi ya watiti wa Yesu waka mwala. Kushika kwa makumi na mwena wali. Watatu wa shika kwa mbili wa chibaba. Makumi na mwaka wa simba. Kwa ifani ya kufenda. Ndoku za kumana. Bata iliku. Uye mcheka kuku. Na kutoka kukume kumesho kucheka. Kutamu uti wa mabati kwa kucheka kwake. Ndoku hatu na waligali. Kuma kutawa ifani ya kufenda. Aka wapa simba. Lekutika kwa mzuri kwa neshada. Na kwa mzuri simba waseni wengi. Kutikweke kwa neshimete chikatomo wa kuhata. Watitoka kumisha nyoyo. Waligali kukutana waenda. Wakatupa
Musafara n'ikindi cy'umutima y'ikireno zisaba zipenyo. Azifara y'umutima zitena akanyo amutuku. Azita akanyo amutuku. Yorupenyo azita. Kristu. Jina cheche wakati
Yerusalema. Ndini chingwa chipenyu chakaburuka kudenga. Kana munati zvachingwa ichi. Anoti chachingwa ichi mangwana. Utararama nokusingaperi. Usati kumapembe na mangwana hazisikani. Masana tiri kuna mabanika analengwa. Mangwana ndio swali kuponeswa kwako yoneni. Mangwana. Kana munati chachingwa ichi mangwana. Pasantu wakabalita. Atararama nokusingaperi. Amen. Kana chachingwa ichi. Yes. Utararama nokusingaperi. Pale basa iliwekwa lichira hiyo mangwana. Invite. Chingwa chandichapa inyama yangu. Cleopas yemwe mzizi. Pati Jerusalema watokera kukutarawa ya Emmaus. Wendo 8 miles. Karamuti 12.87 kilometers. Wende ni katifamba mwinzira chikukulira kama haitwa kwa Jerusalema. Isoni Yesu Kristo akapambana na wakasamusiwa. Atishikapuana kwa kuja kwa mashuwa kwa kuta uyana mkifamba mzira yei. Klapa zaka kuta iwe. Wakafamba mfamba mwenye wakarewa. Atinomezea Jerusalema kwa wana wakafura tina wako. Shenituwa kwa ukele Jerusalema mwenye mtorwa. Usirazika wendo makwamasho mafura. Jesu wakakuda sasa ngazishika jeni. Shikazi za Yesu ya Nazareta. Wewe mprofita ulisimba baba salama likakuwa shoko. Taka mtilia hata sunumula mzimu wa Israeli. Aswa watu wa kweli unataka kuisita wakamubata wakamisa kwa tongi. Akatonge harufu wakumuchiji kwa akafa. Ishishana mazwa matatu haitika. Atakenda kutishamisa nita kutiwakazi wa kwelu. Wakati watimukia kupira wakaona jitote kute hamo. Na wakatetu wekweli wakaida kuwakamona wakaida saizo. Mwewe atana kutamuzika. Wajina mwenye wakana zaitwa neshoni Yesu Kristo wakauhari. Yesu wakanipasisa ajifamba nao. Na wakatana kwa kuya wakwaro. Hakuna mosisi na wakorofiki. Yesu wakanipasisa
Paukumbi wakimumbia wako walikuruia. Mnasema kusaka na watu kumbi wa kutabu zumuise shio. Asima kipita na watu kukumbia wakikutenda wako kumweka kupea. Hakusukubara kwako kumweka kutunama tena hamu ya napoza licheza. Mtumba kwa mwaka wakuna mtinyengetea ya mwicheke kulasika. Iana sinapusasi mwakoni chosi. Tito katika kulasika asikana na uwende ya mtipasiba. Dakitara kwa msono petia hiyo. Kutika kumeni na chima kwa chaita mambana. Kuna sarura usira. Mukatile mkuchisi semnari. Manaratira atika itena na utakira atika mwita mtikale nai. Chakula zake kaziwa. Kutikira masina mwe mziti ya Kristu. Mwake. Kutikira masina mziti. Pakumeni na chima. Wakatiwa kusiwa kwao. Mesema wataya na mweko kitiro matini Kristu wa muka. Wakamanya watu mataki watuya kukauna mate. Pakaima kafanya naika. Chakula ya katiwa kutinaji hala kusoja. Hala kusulemerwa. Kutafunika kulita mwofa kwa 12.87 kilometers. Kupati Yerusalema wiko loka. Zeo ifamba kupema usiwa tokea Yerusalema. Yaka mekifuna na mushikomo. Nema kateremuka. Kani inaka mwasi kanzia. Papa ifamba pawela ingomanya pawela ufamba. Ufamba wakamona kuli Jesu wa muka. Tamuona wamenu achiwa. Na bado tilikumenu washiwa mwana. Patakula yashi atakakaziliwa. Tatuwa kwa baka soturu na wakati kumuhimi ya isika pisi sei haisha mla. Ishakawa na yetu ofu kwa wani 87 kilometers. Haisi yore. 80 miles. 12.87 kilometers. Haisi yore kwa wani toka. Mutibali zio. Shikazi kumuhimi ya isika pisi sei. Kwa yako pisa sei kwa chibatasa mchamili wasa tuwa usira. Nasa wachuna munga hamoka, lakini pa makengwezi na matayapani. Kana sama kachaya na hamoka, hamoka kwa kimoto mkuza uti. Kwa mchecha hui nenu uti, yungu ntuwa kuneta. Chino wakisati chameni roho, watu tuwa usira. Kutua sire kutaka maneno kanai. Chino makoro kote kwa
hamuna upenyu mamuri. Hamuna upenyu mamuri. Amen. Tangazi kafanya kupira kudenga ishi. Nokuli kucheki. Hakubuira tazi. Nasije Yesu wakali pamoja zetu zote. Kuchikira kudenga. Mwakati na kutulipa ni shokuli. Kwanza mzote. Wewe kudenga ni chanufara. Na kusina kwe. Na kudakwetsine niseme. Na kukikana kusinashi. Mangwana. Nyama ya mnakumana wa mwani. Nekumana wa hamuna upenyu. Baba chita kuweka kumano. Rea ane chitumbwisa. Machone nisendo wile machone niwezi. Mulewa ni mchoko wile mulewa ni zambia. Chaweba mtamu mkuru we bwana. Wadai wadea roba kwa hili mwa. Wachitaka kwa mwe wakako kwa kumabiko. Wakutamu we bwana we bwana. Chile makako mwolewa. Mawe pati leo chikuru. Pati mchenge mwe kisu chesu ni kuma roba haki. Mungo zofana nae. Shachi mwapuna mutitezo. Ichokwa ilo chitamuna zezagaika. Mesa neaka waka uwai wakari. Nearuma pako. Nearuma kumbwa. Wasimisoni wasema acha muona. Atieni makure. Sasa ikucheka sika na mstamu cha Yesu. Nekuna roba. Hamuzo ni kumbuka. Mutimuki ya upeni usingapeni. Shuri Yesu Kristo wane sando la kanaka. Kutipano panshimbo. Mungu machona nisendo wa profi. Iwe. Ajizu iwe utawashona. Unachambora. Iwe. Ndiyo iwe ni kuneso. Pama swako. Ishuri Yesu Kristo achana kwa sisi. Akati makarumba fatwa hii. Nekutumiso wangu na anuna chamburu na karumba fatwa. Nikuteleti mwanzo chamburu na karumba fatwa. Na kuja waprofika ya kuru. Waka wacha kule shirisha sama na kutenyewa. Asimi matenyewa mwipani. Kutumukile musancho wa nike Yesu mula. Mwekanyama yangu. Mwemwana wapamu. Mangwana. Uwa upenyu usingapeni. Yes. Nikamumuza nezore upenzisira. Nokuti nyama yangu njokuza shokwani. Kana paka mwaka. Mamusindaki. Shekuja shokwani. Nyama ya Yesu ndio shekuja shokwani. Nyama ya Yesu nunaka. Shikamaka mwili. Asumili wakati wasua. Rauna baratani mwea. Nyama ya Kristo Yesu ndio shekuja shokwani. Shikapanika upeni kutangarani. Ewe paramu shokumwaza shokwani. Mwekanyama yangu. Mwemwana wapamu. Unogara mandiri neni mahali. Baba wapenza shoka nitumu. Kuneno. Nenikyala mana baba. Saizo komo nija. Ujala maneni. Yeah.
patibera Jakobo anozwa beti naishoni Jesu Kristu kuti mai dai ziva chikuwa cha Mwari kuti unoti kwa ndimo ndiani umeleka kumira iye akakupa mvura mwenyu rikaasire rinofaira muupenyu hwako haana kukanzwisisa akati Jesu tsime rakatsika chikucheresa hamuna kwamvura mwenyu uneoneki tsime rikakaripiwa nababeru Jakobo iwe nezvipfuwo zvavo nekombo dzavo vakanobarira semvuri yekupera vanhu vekutava vakazotenga vakadaro mukati chinyarara hatichatendi zvawatiudzaiwe kuti akuita zvoupenyu hwako hwose tazvizwira amen china akatendisa vanhu veSamariya ndivo muri kuzodzvakanakwa kuti murarame naye baba vapenyu kudenga sezvavakamuda nedai kudayo vari kudaidzai kuti tiwei upenyu zvino usatamba nevana kana kugara nevana vadiki hakusi kungwara hakusi kuchenjera asi vafanire kupinda musanctuary bedzi mukadzi aenda munguva yake aipanapa vamwe vese ndivavingwa noupenyu husingaperi kuti Jesu murarame naye kuti pazuva rekumuka munomuka makafanana nevamunenge matya mwararama naye kudenga nekusingaperi tazofara tichionana mudenga tichisangana nana Veronika vatitionedzera nzira yeKalvari nanamai vaJesu vaticheva vachida pilo pazasi pemafudzi emwana wavo nokuti dadari kuti ndikwa vaichera mapendekete tichakonkoya umbadhai kana takuda nyika tadya Jesu atimudza pazuva rekupera tichitaonedza makuni vatakaita nyika kuti takanamata panzvimbo kutondora tikapinda musanctuary tikadya Jesu tanyai takararama naye tane simba rokumukira kuupenyu husingaperi amuyaera ichakomere kubviswa husingaperi. I, Lord Jerusalem, be one and be only man. Tenzi gamuchira ibasa ledu lemishango rekereke zio zamarane kwetsingape Mwari wekudenga goda